lanjut atau lagi update di tanggal 24 Juli 2025 ya, tepatnya di hari Kamis. Kita pantau lagi guys aktivitas pengerukan dan pelebaran. Wih, aliran airnya udah kenceng banget. Wih, apa tuh, gorong-gorong cuy, gorong-gorong ini. Oh, harta karun. Ini gorong-gorong perumahan guys. Mau dioper kemana kah? Wih, mana. Oh, ada airnya guys. Ada. Wih, awan pecah. Cuaca masih sangat panas guys. Aduh, oh pokoknya. Oke guys, ini ekskavator mulai berpindah posisi ya. Ini lebih rame ya, banyak yang nonton guys. Nah, posisi ekskavator sekarang udah beradu ya, seberang-seberangan guys. Nah, wih, airnya. Oh guys, kencang banget ya di sini aliran airnya.
mantep ya, airnya udah kenceng banget guys. Oh lihat airnya, wih. Punya kabel ya? Ini apa? Ada kabel listrik guys, bahaya. Ya masih lanjut guys, ini eskavator udah mulai bergerak mengarah ke bendungan yang berada di Kali Cibarengkok ya. Yang di seberang masih proses buka jalur ya guys. Airnya kayak gini guys nih, dalam ya, cukup dalam kayaknya, banyak ikan juga. Mudah-mudahan nanti bakal ada ikan yang keangkat lagi ya, kayak di video-video sebelumnya. Ya guys, lanjut ya. Tadi ada kendala, banyak kabel di sini tuh, kabel listrik ya. Karena kalau beko yang long arm ya resikonya begini ya, kepanjangan tangan. Agak susah kalau di pemukiman kayak gini ya guys. Nah ini masih dicoba diperbaiki biar nggak mengganggu aktivitas normalisasi. Ini lampu penerangan ya guys, atau lampu PJU yang menerangi ini nih sebagian pos security. Air semakin lancar banget guys, tuh bisa kita lihat guys, yang tadinya sempit ya sekarang wow mantap, lebar banget. Aliran airnya lebih plong, nggak kumuh lagi ya.
udah seger nih kerukannya, beda sama yang kemarin. Sekarang kerukannya lebih mantap. Posisi masih di Kali Cibarengkok ya teman-teman ya, yang berada di Desa Cikahuripan, Kecamatan Kelapa Nunggal. Sampai naik begitu. Lagi ngamanin kabel dulu nih guys, ditarik pakai tali ya. Oke guys, masih lanjut kita update terus normalisasi Kali Cibarengkok, masih di tanggal 24 Juli 2025. Masih di sini ya, 2 eskavator masih melakukan pelebaran, dan besok di tanggal 25 bakal terus berjalan ke area sana ya guys. Pokoknya update terus lah untuk perkembangannya. Besok pasti saya update terus ya. Pantengin terus pokoknya channel kita guys. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe-nya ya. Nanti bakal mengarah ke arah bendungan ya. Infonya si bendungan nantinya bakal dijebol. Mudah-mudahan nanti pas proses penjebolannya saya bisa ikut memantau proses penjebolannya guys. Oh, di sini kendalanya ya masih sama ya, kabel tuh guys, kabel. Ini titik pengerukannya nggak bisa didalamin lagi ya guys, sudah mentok cadas tuh, bisa kita dengar kan. Oh, udah batu cadas itu. Ya lanjut lagi guys, setelah tadi jeda beberapa saat ya. Nah ini masih proses
mengoper tanah dari seberang sana ke sini ya. Karena kalau nggak dioper ke sini, ini nih yang bagian sini guys, udah nggak bakal ke bagian tanah ya. Nantinya kalau nggak dioper ke sini, yang ini otomatis nggak bisa dibuatin tanggul. Jadi ya begini prosesnya, agak sedikit ribet. Tanah yang di seberang dipindah ke bagian sini ya buat tanggul. Karena tanggul yang di sana tuh udah tinggi banget ya guys, mantap pokoknya. Buat jalan? Enggak. Jadi tanah ini udah mau ke bagian tanah kita di sininya. Dan bego itu mau ke sininya enggak? Enggak bisa. Soalnya posisinya air jalan, licin. Nanti kita bendung, tiba-tiba di sana ngeluap, ada tendangan longsor. Waduh, begonya ini malah bahaya. Udah mentok cadas ya bawahnya tuh. Bapak antar cek aja. Ya.
Oke guys, masih lanjut nih. Yang long arm udah mulai jalan lagi nih ya. Nah, sementara ini yang standar lagi proses buka jalur. Bunyinya keretek-keretek guys ya, malum udah tua ini bekonya. Sendinya udah kropos sendinya. Aduh. Wih, bongkahan kayu guys.
Oke guys, sekian dulu ya untuk update di tanggal 24 Juli 2025 ini. Nanti dilanjut besok hari di tanggal 25. Saya insya Allah besok update lagi di normalisasi Kali Cibarengkok ya guys. Terima kasih buat kalian yang selalu support, selalu hadir dan komen-komen di video saya. Akhir kalam saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.